Üç struktura yerinde bir hızmet Nazirler Kabineti maliye taqiqatları boyunca hızmetiniñ teşkil etilmesi aqta qanun leyhasını alğışladı. İşbu hızmet bergi politsiyasınıñ Ukraina havfsızlıq hızmetinde ve Milliy politsiyada iqtisadiy bölüklerniñ yerini alacaqtır. Baş nazir Vladimir Groysman qayd etkenine köre, işbu strukturalar çoqtan itibardan tüşti ve öz vazifelerini eda etmey. Hızmetke mahsus azırlıqnı körecek mütehassıslarnı qabul etecekler. Eskirgen strukturalarnıñ yoq etilmesi ve yañı hızmetniñ meydanğa ketirilmesine Amerika Qoşma Ştatları ve Avropa Birliginden şerikler qol tuta. Служба буде ефективно протидіяти навмисним ухиленням від сплати податків. Hızmet, bergilerniñ ödüvinden vazgeçmege tırışqanlarğa muqavemet kösterecek, maliye ve bank sistemalarınıñ stabilligini qoruycaq. Bunıñ ile devlet bücetiniñ ziyanını eksiltmek içün imkân peyda olacaqtır. Hızmette yañı insanlar çalışacaq, yüksek ihtisaslı mütehassıslar. Створити єдину службу фінансових розслідувань. Devletke qarşı iqtisadiy cinayetlerniñ yüz berüvine yol bermeycek maliye taqiqatlarınıñ yekâne hızmetini teşkil etmek. Oñaytlı ticaret ikliminiñ teşkil etilmesi boyunca ögge atılğan yahşı bir adamdır. Er vaqıt şunı aytam ki, yalıñız ticaretniñ inkişafı memleketni on yıllarca yaşağan buhrandan çıqarmağa yardım ete bile.